non, la koni pikan. La koni pikan, piske avan, nou té inposib de fé in travay koéran avèk la popilasion. Mé kom nou la démaré la lit ke nou té vé avoir in radio privé, mé la, nou la tonm dan le domèn, sé pikan, té pou, dan le sid, té nout promié radio, nou la komans koz ansanm. Alor, kosa pikan la aporté ziska prézan aou épi an matièr zénéral ? Mé pikan té donn demoun lotorizasion de parlé. Mé apar sa, le radio, bann radio TF1, radio kom La Réunion, nana, sa i pran pa la mizèr de nout konba. Radio Pikan té i pran la mizèr de nout konba avèk la diskision, propreman, sirtou dan in foiyé é dan le travay agrikol, ou, koman di, i travay dirèkteman kom zouvriyé agrikol. Tout pikan té le promié tèt d'afish. Dopi ou la koni pikan, in souvenir ke la mark aou ziska zordi, i tien aou a kèr ? La mark amoin bokou, Radio Pikan, sé pa ninport kan, lavé in lané, moin la fé in anivèrsèr, moin la invit Radio Pikan, banna la déranzé, la port tout nout matérièl, la akonpagn anou ziska le zour la kléré, gran matin, nou té di, mé oir tousala. Mé lavé de radio té vien isi, mé radio dirèkteman gran demoun, la pa ti demoun kom nou. É nou té vi in radio absoliman, i fé konsta dopi le zong de pié ziska le bann shové. Nou la gagné, Radio Pikan la port anou sa. É zordi, pikan pou ou, èske la shanzé ou la rès parèy ? Kan moin té pli jenn, souvan défoi, té donn anou dé randévou, Radio Pikan, néna in afèr pou fé, té réponn a nout konvèrsasion. Mé la, zordi, nou la fine viéyi, i gingn pa. Mé moin lé kontan, li touzour, li égzis. Sé pa port radio la di la vérité, sé pikan. Amoin mèm zanfan la mizèr, mi pran pa la kolèr. Mi oi pa doulèr, moin na poin, pétèt in zour moin sera ere. É la, nou la ou de son in ti romans, mèm la pou le matérièl, pou mark le kou, pi ou nonm pikan dedan, in ti romans. Ouais, tout lé santé, sirtou de la kriz aktièl, an se moman, kom nou, matièr promièr, la kann a sik, sé le promié produi ki la komans dévlop La Rényon. Isi, nou la bati, nou la grandi, la rout, mèm le térin football, partou, gran, pou travayé, fé dé zékol pou nout marmay. Isi dan le péi Bourbon, nou mèm planté a La Rényon. Nou travay douz moi dan lané pou nou rékolt in foi par an. Kan nou réklam, nou di, kamarad, kan nou réklam, nou di, kan nou réklam, nou di, voilà, CS la fine arivé. Voilà li matrak anou, voilà li anbark anou. Dan son panié salad, la port la prizon la fini ouvèr. Elle était aussi, voilà, une force, le maloya traditionnel, toujours la même, et c'est Madame Viry. Moin lé touzour la mèm, kan mèm, moin lé pa invalid, mé ma boush la pa invalid. Koman ou la koni pikan ? Moin la koni pikan par Firmin, par le militan. Nou té Linion dé Fanm, nou té milit, nou té asiz pa, nou té milit. Zordi, ni oi, zordi, tan de fanm, le militan kom nou la fé avan, lé pa parèy. Alor, di anou in ti kou, kosa pikan la aporté ziska prézan ? Bin, pikan la aporté lavnir de La Rényon. Pikan, i di la vérité. Si ou na kékshoz i fé mal aou, pikan, i donn aou droi. Mé nou, nou navé poin droi alé diskit si in télévizion, si rien. Si, parske kan sa diskit, si le radio vréman ni pèy, si le télévizion ni pèy, i di nou lé kominis, nou navé poin droi. Ébin, zordi, si ou na in fé mal, bin, pikan lé la pou informé. É in ti romans kom Firmin, ou gingn la, in ti bout. Ébin. Sèl ke mi regrèt, kit mon marmay dan La Rényon. La fé ti mousoir, la grav mon non dan lé kat koin. Sèl ke mi regrèt, kit mon marmay dan La Rényon. La fé ti mousoir, la grav mon non dan lé kat koin. Alor k'sa i sava, alor k'sa i sava, alor k'sa i sava, i tras nout zèn i sa zèt déor. Alor k'sa i sava, alor k'sa i sava, alor k'sa i sava, i tras nout zèn i sa zèt déor. Valé, valé, prête-moi ton fusil. Voilà l'oiseau prêt à voler. Valé, valé, prête-moi ton fusil. Voilà